Kalau ada yang ngajak nikah mau? Belum teringat buat nikah, Mariance. Cuma yang teringat mama Mince ni, kenapa si Mince jorok begitu? Ah. Mince masih ingin bercinta. Tapi wajah udah mau glowing ya? Pakai apa? Pakai, ada beli Pond's sama Ibu Haji Doktor di Kota Sigli dulu ya. Ini tinggal sedikit lagi, mau habis sedikit sekali. Ya udah, nanti beli lagi biar yang glowing. Banyak. Berapa harganya? Dulu beli yang 50. 50. Beli lagi lah biar glowing. Nah, nanti membeli lagi ya. Ada di depan Beringin Theater, tempat Mince bercinta dulu di bioskop. Oh, iya, iya. Nah, ya. Bu bilang lu, I love you Syahril bilang. Waalaikumsalam. Jumpa lagi sama kakak Tante Lollipop ya. Siapa namanya? Mama Mariance. Mama Mariance. Nama sebenarnya sih Nur Leli Abdullah Sulaiman alias Mama Mariance, Tante Lollipop, Mama Rini. Oh, ya, ya, ya. Itu kan wajahnya warna pink tu, warna pink. Ha, ini wajahnya. Kenapa pink tu? Mariance suka pakai macam blush on begitulah. Blush on? Ah, perasaan Mince udah seperti sudah mandi. Padahal Mince sebulan sekali mandi. Ya, sebulan sekali mandi. Nggak ada waktu mandi, sibuk, jadi repot. Di gigi Mince kena juga itu, ah. Kena juga close up. Apa tu? Close up. Ya. Karena Mince kurang mandi, sebulan sekali mandi Mince. Tanggung Grong. Ya, ya, ya. Kampung Mince kan di Kampung Kain. Ya. Sepertinya biasa aja kali. Ini kan Mince di Grong-Grong ini kan tuan rumah. Oh, siapa takut? Oh, nggak takut Mince di kota Grong-Grong. Mau Jakarta pun mau ke mana aja nggak takut. Yang takut itu sama Allah. Oh, yang takut. Ya, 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 betul, betul, betul. Ya, makanya Pak, kakak Mince. Ya. Kakak Mince, suami pertama mana? Sudah almarhum tahun konflik dulu, tahun 2000. Tahun 2000? Oh. Suami Mince pertama. Oh, Mince pertama ya? Suami pertama. Suami, berapa suami? Dua. Dua. Dua suami, dua anak. Dua suami, dua anak. Yang pertama orang mana? Sekarang udah janda lagi. Oh, udah janda lagi sekarang, Mince. Oh, Mince udah. Mau sama abang ini? Ah, Bang Olek. Mau? Hah? Nama pacar dulu siapa? Furkan. Siapa? Furkan. Si Furkan. Si Furkan, siapa dia? Ada adik Bang Tatang. Adik? Adik Bang Tatang Kota Sigli yang blok bengkel tu punya. Oh, siapa dia? Siapa dia? Furkan pacar kekasih saya dulu. Oh, kekasih Mince. Oh. Ya, lama-lama bercinta dengan si Furkan tu. Lama. Lama? Setahun. Bawa, oh, ke mana-kemana aja sama si Furkan? Di bioskop aja kami jalan-jalan, naik kereta. Ngapain di bioskop? Hah? Ngapain di bioskop? Nonton film India. Dulu kan lagi ngetop film India, tahun 98. Kenapa bisa ini, bisa putus sama si Furkan? Karena Mince kemarin kan, dia kan suami istrinya kan bak tsunami, anak-anak bak tsunami, dia kan dah lajang sendiri lagi kan, dah meduda sendiri dia kan, dah lajang sendiri. Ya, udah jumpa lagi sama Kak Mince. Ya, pulang dari mana, Kak Mince? Minta sedekah sama Pak Haji. Ada sikit minta sedekah Pak Haji, mau beli nasi Mince-nya. Ada. Kalau sedekah ni ada ni kan. Ini sedekah kan. Tunggu. Jadi saya wawancara dulu sama Kak Mince kan. Jadi, kalau dari rumah jam berapa keluar, Kak Mince? Tergantung Mince solat cepat. Tiap solat cepat minta sedekah. Itu salat apa? Salat zuhur, salat asar? Mince entah, disuruh solat, solat terus. Asal duduk rumah disuruh solat aja Mince. Oh, disuruh salat ya. Misalnya Mince nggak solat, disuruh aja sama setan. Ya. Oh, ada setan suruh sembahyang, ada setan bilang jangan sembahyang. Oh, ya. Tapi Mince lebih dengar setan suruh sembahyang. Oh, ya, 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 betul, betul, betul. Jadi, ya, Mbak, meunyoe becak lôn kah hana tem ék kan? Ya, Mbak. Kah aku tem ék lôn pekerjaan minta sedekah. Oh. Ah, singoh-ngoh. Nyoe meuseureunoe an yue ék lôn becak ni. Na apel lôn rumoh. Kupak apel. Mah hana kutupak apel. Apa, gampông Karing nyan? Oh, gampông Lorong Karing. Baru. Oh, Lorong Baru. Na pakai nomor telepon? Hana pakai, sabab hana kubloe kartu. Oh, hana bloe kartu. Peue cit neubloe? Hana kubloe sapeue, sabab hana neujok lumbôi HP neuh mah hana kusot lé. Nyan lagak that lagoe neuboh beudak nyan. Beudak peue nyan? Assalamualaikum, Pak Ji, seureukah, Pak. Seureukah cit ata kana, neupreh lé siat. Lôn wawancara ngon droeneuh lé siat. Pane neuwoe? Siwak mita seureukah lôn. Lôn kan peukeurjaan mita seureukah, Pak Ji. Nyo, nyo. Lôn mita seureukah sabe grong-grong. Nyo, nyo, beutôi, beutôi. Grong-grong, arti jih pajak grong-grong. Nyo, nyo, nyo. Ngapo lom Pak Desa Karing. Oi, Karing. Oh, angkeuh Kecamatan Grong-grong. Tiep-tiep uroe deuh droeneuh. Ah, tiep uroe lôn deuh. Ah, mampu kumakun dah hana kayèe, hana kompor gai. Ha. Assalamualaikum, Pak Ji, seureukah bèk, oh. Nyang pakèk neulakèe tiga bak peue ureueng gampông droeneuh hana geubi bantuan bacut untuk droeneuh. Ha? Ha? Na geubi, nyoe na mudah. Yo, yo, su. Neubi seureukah keu lôn. Peue cit geuyue acok péng lôn bak kantô pos meunoe, peue péng. Peue seureukah seumalam beungoh seureukah droeneuh. Neupreh lé siat. Seureukah seumalam beungoh seureukah. Nyang keuh hana teupeue péng geuyue acok lom bak keudeh bak kantô pos keu lôn. Geubi sabe-sabe keu lôn. Nyo, geubi sabe-sabe. Ah, nyang peue péng bak geuyue acok lom bak lôn bak kantô pos. Nyo, nyo, nyo. Ah. Meunoe geubi miseue mantong, geupeugah. Teungoh kajak bak kantô pos kacok péng, peue péng Pak Haji sabe geubi keu lôn. Oh, geubi péng sabe? Geubi lé Pak Haji kantor. Oh, Pak Haji kantor, geubi bak kantô pos, ya. Nyang péng BLT dah. Péng BLT geubi lé Kak Mariam. Kajak ai Nur Laili Abdullah Sulaiman bak kantô pos, sampai Kota Sigli nyang bi péng kantô pos kajak. Ya, ya. Kam tiga hana kacok péng, keunoe kajak tiga-tiga. Ya, ya, betul, betul. Neubi miseue mantong ilèe, ka jeuet miseue ilèe mantong. Ya, ya, ya. Sabab ka seupôt ka poh 6, pane na lom kantong, ka geutôb singoh keulai. Ya, ya, ya. Nyaman Pak Haji geubi. Ya, betul, betul, betul. Peue-peue damé. Ngon lôn Mahalil tu. Item ôk lôn. Item ôk ngon lôn. Item. Item. Nyang kawin item ôk lôn anak putéh. Ai. Nyak nanu dah. Ai, i Mahalil ganteng. Sini hoi, Bang Mahalil ni hoi. Item ôk ngon lôn. Ai, ni ngon lôn peugah dia. Ai, kau play dah ni. Ai, sini hoi, Mahalil. Ke Mahalil ni hoi kubi péng. Sini hoi. Mak, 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 mak. Lam utak lôn bingkeng, kaji lôn, asai ka kheun keulakoe bingkeng, lam utak. Bingkeng panai juga. Ah, nyan. Lakoe na ka jameun kai meukawen laén kukheun kan, kan. Keupeue kabi, hana lagak lé kah nyan, ka tuha kah nyan. Nyet-nyet lôn, nyet-nyet. Lôn tanya. Ah, kai nyet-nyet. Hana lagak lé, karena hana lagak lé, dia meukawen laén, ka meunan deh. Ya, baik. Nyet-nyet, nyet-nyet. Nyet-nyet tanyoe. Nyet-nyet tanyoe. Ju lam utak. Ju lam utak deh. Geubi ju seureukah jauh laén. Roh nyoe ka neuboh beudak anti matahari ko. Ah. Na lapan macam. Padum macam? Lapan macam. Ah, peue-peue macam? Kuboh. Ah, phon-phon that kuboh, ah. Ah. Ah, Garnier. Ah. Keudua kuboh, ah. Ah. Ah, Citra. Ya, betul, betul. Keulhèe kuboh, ah. Ya. Ah, ah, Citra, kon Citra, keulhèe kuboh, ah. Wardah. Kuboh, kuboh phon Garnier. Ya. Ah, phon-phon that. Ya. Ah, phon-phon paut kuboh, ah. Ya. Ah, dari phon-phon kan. Kucok gapeue, ah, kuboh kuku, ah, susu pembersih, air, ah, air susu pembersih, air penyegar, buat muka. Ya, ya, ya. Nyang ka gleh. Ya. Kuboh tu, ah, Garnier, kuboh, ya. Ah. Tabloe Pak Haji, ah, ya. Toko supermarket nyan. Ya, ya. Ah, nyang kuboh. Ah. Cerot nyan peue arti? Cerot nyan udah makan. Ah, bahasa peue? Bahasa sekuter. Sekuter peue bahasa? Bahasa chip. Chip man peue bahasa? Bahasa jackpot. Jackpot peue bahasa? Bahasa mini. Daerah tu gampông pat an? Nyan gampông ideh di Minor. Bak Minor nyan. Bak Major. Bak Grand. Daerah tu? Daerah Cerot. Bak gampông nyan. Beramé Pak Haji, mudah rezeki, amin, beulelangan na, amin, ijak wajib lom, amin, beuleupangkat lom, amin, bagah kok jodoh. Amin.